وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. إلى آخر الآية. والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ Mandinka moyilaalu, bii n lafita naa le kaccaa kuwo meŋ a be dendiŋ Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam. Kuwo meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ a la taarikoo to, meŋ naata Qur'aanoo to. Ka tooɲaa bondi ali ye fuufulewo to. N be Ala daani la, saajaŋ n be sondiŋ moo ye le ka tooɲaa ɲiŋ je. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. اللهم انفخ روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه، يا من أرى أبوابه مفتوحة للسائلين فلا ترد دعائي. آمين ثم آمين. N be duŋ na a la taarikoo kono. First and foremost, Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam, a ko, يا أيها الناس, hee atelu muŋ, atelu hadamadiŋ. I ye a loŋ kalimatu ya, a le mu harfu nida, a ka kumandiroo le coodiyaa, a buka fijus feŋ ma niŋ a maŋ ke jamul uqalaa'i, o al aqil, feŋ meŋ ye a loŋ ko hakkiloo be a la, wala hadamadiŋo. Niŋ ya yusta daa wo daa, a ka diyaamu niŋ a ka hadamadiŋo ne coodi. A ko, يا أيها الناس, hee atelu hadamadiŋolu. علمنا منطق الطير. Ntelu karandita kunu kaŋo. وأوتينا من كل شيء. Diiroo keta n na kuwo bee la. إن هذا لهو الفضل المبين. Ɲiŋ mu neema bankeeriŋ baa le ti. Neemoo meŋ ye a loŋ ko is manifesting grace. N lafita a yitandi moo la muŋ ne mantiqa tayr. Mantiqa tayr muŋ ne firiŋ. Allah subhanahu wa ta'ala, n bee ye a loŋ ne ko Allah subhanahu wa ta'ala, a ye annabiyolu kii le puru ka moolu dadaa. Ka moolu bondi diboo kono, ka moolu samba nooroo kaŋ. Ka moolu bondi diboo kono, ka moolu samba nooroo kaŋ. Aniŋ ka moolu deemaa i si a je, n be kata la Ala la ɲaameŋ. Ala maŋ annabiyolu kii puru ka a fo moolu ye kunu kaŋo le be teŋ ne, saajii kaŋo be teŋ ne, fitani teŋ. Wo moolu ntelu nafaa la muŋ ne la? Niŋ Suleymaani ye kunu kaŋo moyi, wo ye a defanaŋ komi, wo ye ntelu nafaa muŋ ne la? Aniŋ minnu fanaŋ be Suleymaani la mantoo moyi la, wolu ye wolu nafaa muŋ ne la? Anyhow, n be duŋ na wo kuwo bee kono. N ɲanta understand kalimatu tayr. At-tayr, a ka use Qur'aanoo kono, aniŋ a la meaning, a ka different meanings fanaŋ dii. Qur'aanoo kono, Ala maŋ a fo tuyur, a maŋ a fo atyar. A ko le ko mantiqa tayr. At-tayr, Araabu kaŋo to, a ka use in different ways. N be Qur'aanoo, Ala ko, وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Jaŋ Ala ne kono, jaŋ Ala ye kunoo le fo jaŋ, kunoo miŋ ye a loŋ ko i ka tii danpaŋo bee la. Bari ɲiŋ aayoo fanaŋ yitandiroo fanaŋ ko kunoo fanaŋ be keeriŋ muŋ ye a loŋ ko wo damfaŋo te wo la. Wo mu hadamadiŋolu le ti. I ka wo le kumandi safwatul mu'minin. Misli the elite men, muqarrabun, muŋ ye a loŋ ko i katata Allah subhanahu wa ta'ala la, liimaaniyaa moolu. The elite muŋ ye a loŋ ko they have high rank, status Ala la karoo la, liimaaniyaa moolu. I ka wo le fanaŋ kumandi kunoolu. Wo le fanaŋ ka kumandi kunoolu, Ala la kunoolu le mu i ti. Aduŋ, haa, Ala fanaŋ damfaŋo muta a associate wo moolu la. Wo kunoolu le mu i ti. Wo fanaŋ mu kunoolu le ti, bari wo mu kunoo muŋ ye a loŋ ko damfaŋo te i la. Allah subhanahu wa ta'ala ko, wat-tayra saffatin. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Wallahu alimun bima yaf'aluna. Ɲiŋ tayr muŋ use-ta jaŋ, ɲiŋ maŋ ke kunoo ti muŋ ye a loŋ ko damfaŋo be a la ka tii. Ko ŋa kunoo muŋ loŋ, hani. Bari ɲiŋ be kunu doo le muŋ ye a loŋ ko mu hadamadiŋo le ti. Muŋ ne ye wo saabu? Yaf'aluna. Kalimatu yaf'aluna Arabu kaŋo na, a ka use jam'ul uqala, wo le mu hakkilimaa feŋo na, a ka use wo le la. Moolu bee Arabu kaŋo karaŋ, moo te wo kumoo ɲiŋ bayi noo la. Kalimatu yaf'aluna, a ka use niŋ jam'ul uqala, hakkilimaa feŋolu le la, a buka use niŋ kunoolu niŋ daafeŋ doolu la, hani. Wo le ye a tinna Ala mu wat-tayra saffatin. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Wallahu alimun bima yaf'aluna. Ɲiŋ mu kunoo le ti, ɲiŋ mu kunu jumaa le ti, hadamadiŋo la boolu le ma. Wo le mu safwatul mu'minin. Misilimoolu la the elite believers. Elite believers. Misilimoolu miŋ ye a loŋ ko i la moolu miŋ ye a loŋ ko itelu mu kunoolu le ti, Ala batoo la karoo. Wo le mu itelu i be ufuqil a'la, i be santo le. Ala ma, niŋ Ala teemoo i cokkita Ala la, al muqarrabun le mu i ti, Ala ɲaa, i katata Ala la. I ka wo le kumandi kunoo. Niŋ i ye a saabu, damfaŋo, wo associate kunoo la, but Ala ye damfaŋo associate n kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. A ko, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. A ko n kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, i damfaŋo muta i ye a yele. Janahaka, wo moolu ye, jumaa, liman ittaba'aka, muŋ ka bula ite nooma, ka bo mu'minoolu kono. Wo to a yitandi ko n kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a yitandi ka a fo ko kiilaa kumandi jaŋ associate ko, n kiilaa fanaŋ mu kunu baa le ti. Kunoo miŋ ye a loŋ ko liimaaniyaa moolu be a duuma, a ka i muta, a ka i sabaa naŋ, a ka i katandi a faŋ na, a ka kanoo yitandi i la, a ka i tarbiya, a ka i kuluu, a ka i daajikandi. Puru haa. Wo to n kiilaa sallallahu alaihi wasallam jaŋ, ɲiŋ aayoo ye a yitandi n kiilaa fanaŋ, a ye a describe as metaphorically ko kunoo le mu a ti, kunu baa le mu a ti. Kunoo miŋ ye a loŋ ko spiritually high, aduŋ tahtahu, a duuma, a ye moolu le fudi, wo le mu a la saayiboolu ti, miŋ ye a loŋ ko a be i kuluu kaŋ, a be i dadaa kaŋ puru prepare puru saama kamma. Wo le mu kunindiŋo ɲiŋ ti. Wo to n kiilaa damfaŋo soto muŋ to, siko Ala be damfaŋo associate le. But because muŋ ne mu, damfaŋo, kunoo ka use as to mean spiritual. Wo le ye a tinna Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, a la siiboo doo loŋ. A ko a siiboo to a ɲaa ye kunoolu je Angleterre, kunu koyimaalu, different colors, kunoo ɲinnu, a naata a interpret wo kunoo wo le mu moolu ti. Aduŋ wo le mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko i be soŋ na jamaatoo ma ka bo jeemaa faŋo to. Amada hani Nabiyullahi Ibrahima la taarikoo fanaŋ to, nene wo kacaa le. Maŋ fo ŋa a ke audio, fo maŋ a ke audio, but we need to find out that. Yes, ŋa a ke le. Niŋ wo fanaŋ be jee, wo fanaŋ mu wo kunu naanoo, wo mu hadamadiŋolu le ti, a be mulu muta la, a be i dadaa la, and then they become spiritually elites. I be ke la illuminated and they become the elite believers. I be ke la liimaaniyaa moolu ti, maŋ ŋo be high rank, then i se tarbiyat ke noo, i ye daawa fanaŋ ke noo, puru ka moolu sabaa naŋ diinoo kaŋ. So, niŋ Ala ko Qur'aanoo kono, ullimna mantiqa tayr, wo le mu, ntelu karandita, ullimna, yani, tariqa wa usluba safwatal mu'minin wal muqarrabin. Wo ntelu karandita liimaaniyaa moo muŋ ye a loŋ ko i be santo, liimaaniyaa moo baalu i la siloo la, i la keeɲaa la, i la path, i la siloo la, ntelu karandita wo la. Aduŋ liimaaniyaa moolu fanaŋ, Ala ye londoo, spiritual londoo mu le meŋ ka be maabooriŋ. Ala ye ntelu fanaŋ londi wo londoo siifaalu la. Woto ntelu fanaŋ be mu kunoo, Ala la kunindiŋolu le ti, kunoolu le ti muŋ ye a loŋ ko m be diinoo la karoo la, liimaaniyaa la karoo la, m fanaŋ be santo. Haa, ko kunoo ka tara, kunu doolu ka tara santo ɲaamiŋ, m fanaŋ be liimaaniyaa la karoo la fanaŋ, m fanaŋ be santo wo le ɲaa Ala la karoo la. N ka kumakaŋo moyi ka bo naŋ Ala yaa, n ka a futandi moolu ma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali ka i lamoyi storiesoo minnu be dendiŋ. Ali ka i lamoyi storiesoo minnu be la, minnu be dendiŋ Nabiyullah Suleyman na karoo la. Taaliŋ siifaa minnu be, ali ka i lamoyi. A ye a bo naŋ kitaaboolu kono, Yahuudoolu la kitaaboo, i ka muŋ kumandi Al-Hajada. Al-Hajada. The Legends of the Jews. Al-Hajada. Kitaaboo i ka muŋ kumandi Al-Hajada, Yahuudoolu la kitaaboo loŋ. I ka taaliŋ taaliŋ, like, a buka ko history bukoo loŋ. So story bukoo ɲiŋ, ɲiŋ story minnu bee be dendiŋ Annabiyullah Suleyman na. I ka story minnu sara puru moolu si a, niŋ moolu ka taa i siinoo, janniŋ i be laa la dindiŋo. I ko story, i ka a fo story, bedtime stories. Yahuudoolu ye wo bukoo, i ka a fo Al-Hajada, Kitaabul Hajada. Ɲiŋ mufassiriin, unfortunately, ite ɲiŋ wo taaliŋ taaliŋ kumoolu le la. I ka a fo daa wo kuma ko, i ka a fo ŋa a so ɲankumoo niŋ ɲinoo la, ŋa a ko saŋo niŋ fenkoo la. Itelu ye wo ko, ɲiŋ story minnu be dendiŋ Suleyman na karoo la, i ka minnu fo teŋ. I la diyaamoolu kono, i la fasaroolu kono, i ye wolu bondi naŋ jee le, i ye a ke ko wo le mu, i ye wolu ke Suleyman bala. Bari m bi naa ɲiŋ kuwo bee bondi ɲoo kono jaŋ, insha Allahu ta'ala. A ko, wa hushira li Sulaymana junuduhu, Suleyman na a la soojari kafoo ɲiŋ, i kafuta ɲoo ma i naata a kaŋ. Mina, ka bo jinnoolu kono, wal insi wat tayr. I bee kafuta ɲoo ma i naata. I bee kafuta ɲoo ma. Fahum yuza'una. I bee in their own ranks. Soojaroolu be looriŋ jaŋ. I ko ɲaadi, hadamadiŋolu be looriŋ jaŋ. I ko jinnoolu be looriŋ jaŋ. Kunoolu fanaŋ be looriŋ jaŋ. Mais i fanaŋ bonda ɲoo to. N na safeeroo doo le bi jee, ŋa a yitandi, m be a yitandi la, ŋa a yitandi ali la ko a nene sotota. N taata saatee doolu to, kawandoo la, URR. Biriŋ n futata jee, ɲiŋ kewo bili ye a loŋ ko ntelu mu Ahmadiyyaa le ti, a ko a maŋ suula ntelu la kaatuŋ ntelu Ahmadiyyaalu dankeneyaata ko huduhudu wo mu hadamadiŋo le ti, wo maŋ ke kunoo ti. N fanaŋ ye a yitandi a la ko, n fanaŋ ye a moyi radio to ko, Senegal la jatoo niŋ Gambia buntaroolu, wolu le ka taa footballoo ke. Nte maŋ a loŋ waati jumaa loŋ, buntaroo aniŋ jatoo, wolu se footballoo ke noo ɲaadii le? Yala a ko n ɲe ko ite hakiloo dooyaata le, ite feete maŋ a loŋ ko buntaroo ɲiŋ aniŋ jatoo mu hadamadiŋolu le ti. N fanaŋ ko a ye ko woto feete fanaŋ maŋ a loŋ ko huduhudu fanaŋ mu hadamadiŋo ti. Hani a tara huduhudu mu kunoolu ti, i ka a ko woodpecker. Bari wo mu hadamadiŋo ti. Wo taamoo loŋ, moolu be doolu bi jee jeleta. Ko ɲiŋ te baŋ na. Doolu ka kumandi Super Eagle la. Doolu ka kumandi Elephant of Ivory Coast, Communist Gorillas of Philippines, Sparrow Force United Kingdom. Ɲiŋ bee mu toolu le ti. Bari ɲiŋ Sparrow, Gorillas, Elephant of Ivory Coast, ɲiŋ bee mu hadamadiŋolu le ti. A ka hadamadiŋo, i ka i kumandi ɲiŋ toolu le la, daafeŋ toolu. Wo maŋ a meŋ ko mu daafeŋo faŋ faŋo le ti. Gambia la buntaroo, wo maŋ a yitandi ko buntaroolu le faŋo be footballoo ke kaŋ, hadamadiŋolu le mu ti, i ye i kumandi buntaroolu la. So, dee la n naata a yitandi a la ko it's not possible. M be duŋ na wo fasaroo kono, puru ka a yitandi ko Suleyman alayhi salatu wassalam, atelu ka kuwolu muta ɲaamiŋ ko, Ala ka a fo ins, wo hadamadiŋolu, wal jin, jinnoo, wo mu jinne feŋo le miŋ be maabooriŋ, wo mu daafeŋ doolu le fanaŋ ti, aniŋ kunoolu, wolu le mu Senegal, ɲiŋ na Suleyman na soojaroolu ti. N ko it's not possible. Anyhow, ŋa a yitandi le ko soojaroolu fanaŋ, soojari kundaa, wo le mu n ka naa wo le fasari teŋ ɲiŋ, wa hushira li Sulaymana junuduhu minal jinni wal insi wat tayr. Soojari kundaa, unit soolu le bi jee. Infantry soojaroolu i ka i kumandi men. Soojaroo miŋ ye a loŋ ko ite ka taama le, ite ka patrol le i siwo na, ka taama le i siwo na. Wo ko private second class, private first class and specialist, wo bee be jee. Sojaroo doolu fanaŋ be jee, wolu mu jinnoolu le ti, i ka i kumandi espionage. Wo mu high rank sojaroolu le ti. Minnu ye a loŋ ko incognito, mostly itelu buka i je banta. Itelu le mu special unit le ɲaatonkoolu ti. Itelu niŋ ins, i niŋ common people, so common sojaroolu buka duŋ ɲoo kono baake. Itelu be special ranks le be i bulu. Soja doo fanaŋ be jee, wo mu air force sojaroolu le ti, i ka i kumandi kunoolu, the bird forces. Like sojaroo miŋ ye a loŋ ko itelu marata santo kuwolu la. You understand? But in the sense of Suleymana Karoo, wo mu sojaroo minnu ka sii ɲankomewolu kaŋ, suwolu kaŋ, elephants. You understand? Miŋ ye a loŋ ko i si futa noo dulaa jamfariŋo to, because of i ye feŋ soto miŋ taamoo sooneeyaata, like suwolu soto le, feŋko soto. So doolu faŋo si i kumandi noo military intelligence. Minnu ye a loŋ ko feŋ feŋ ka naa duŋ bankoo ɲiŋ kono, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ ne ka naa duŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ. So Suleymana sojaroo, a la sojar unit ɲiŋ, because mansa le mu a ti, is a king also, a ye jinn men aniŋ bird, wo le mu, so, doolu be jee wolu mu jinn, wolu mu, ŋa a fo espionage, high ranks, wolu le mu incognito, minnu ye a loŋ ko they are special kind of sojaroolu. Men wolu mu common sojaroolu, minnu ye a loŋ ko they are on guard, battalion soldiers wolu. Doolu be jee wolu mu sojaroolu, mu kunu, wolu ka tara siiriŋ ɲankomewolu le kaŋ, suwolu kaŋ. They carry far distance. Aniŋ fanaŋ, CID minnu, wolu le ka a loŋ muŋ be keeriŋ. They make investigation of what is happening around. Muŋ ka duŋ, muŋ ka funti empire ɲiŋ kono. Aniŋ muŋ be a karakantaŋo la, muŋ be keeriŋ around, the surrounding. Taamoo niŋ wo bunda le ɲoo to, then n si naa duŋ, ka a yitandi ko ɲiŋ maŋ ke kunu kenseŋ ti, alkaafiri, kunoolu mu, ne Suleymana kunoolu ke a la fenkoo ti, ne Suleymana sojaroolu kunoolu be jee aniŋ jinnoo, ŋa n kiilaa moolu soto. Kere dulaa i daa deema wo kunoolu, haa? Fo n kiilaa maŋ ke rahmatu lil alamin. Niŋ a mu rahmatu lil alamin, woto, muŋ ne taa alam fanaŋ maŋ naa deema. M bi naa ɲiŋ aayoo to, hatta idha ataw ala wadi namli. Biriŋ a naata dundumalaŋo la wulumbaŋo to. Qalat namlatun, i ko dundumalaŋ musoo ko, ya. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye jaŋ ne nuŋ ko kalimatu ya, harfu nidaa loŋ, a ka use niŋ hakkilimaa le, wo le mu hadamadiŋo ti, bashar. A ko, ya ayyuhan namlu, hey atelu dundumalaŋo, udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Suleyman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Niŋ i ye a jiibee, number one, ɲiŋ maŋ ke dundumalaŋo ti. It's impossible. You know why? Kumakaŋo ɲiŋ ye a yitandi ko number one, ko ŋa a yitandi ali ye ɲaamiŋ, Araaboolu Banu Asad soto le. I ka a fo the tribe of lions. Tribe of lion. Wo le mu, siyolu ka i faŋ kumandi mu jatoolu le ti. Yoo, ntelu mu dundumalaŋ kaabiiloolu le ti. So, hatta idha ataw, fo i naata wadi namli. So, qalat namlatu, wo le mansa musoo muŋ marata wo tribe ɲiŋ na, i ka a kumandi tribe of ants. Ɲiŋ ne be establish le number one, lista, kamus dictionaries olu kono. Niŋ i taata kamus, Lisan Arab, aniŋ kitaabu doolu fanaŋ kono, wo le be sem ko, wadi namli, wo mu the valley of ants, wo mu moolu kaabiiloo wala moolu be staying jee, i ka i kumandi the tribe of ants. Qalat namlatu, so, i la ɲaatonkoo, wo moolu minnu be jee, wo mu musoo le ti. A be diyaamu kaŋ a la moolu ye. A ko le ya, because ya kalima ko ŋa a yitandi, moolu le mu i ti. Jamu ukala, hadamadiŋolu le mu i ti. Hadamadiŋ kafoo loŋ. Wo le la a ye a yira ko ya ayyuhan namlu, atelu hadamadiŋ kafoolu, wo le mu atelu namlu, dundumalaŋ, wo le mu i la kaabiiloo moolu, a be wolu le address kaŋ. You the tribe of ants. Atelu jat scorpion tiimoolu. Ya ayyuhal, for example, niŋ i be diyaamu kaŋ Gambia tiimoo, i si a fo atelu scorpion tiimoolu. Atelu feŋko buntaloolu. Ali i lamoyi, n ka naa muŋ fo ali ye. Bari wo maŋ a meŋ ko buntaloolu le be looriŋ ɲaatiliŋo na. Hadamadiŋolu loŋ. Football, minnu be football la, hadamadiŋolu le mu i ti. Ye atelu Senegal jatoolu. Atelu jatoolu, ali i lamoyi. Wo maŋ a mean ko, i ka a fo, Senegalnkoolu la feŋko football la, i falinta le ka taa jatoolu le ti, i be wuloo kono, i be subu keroo ɲimi la. Wo maŋ wo mean. So jaŋ fanaŋ a be diyaamu kaŋ mansa musoo loŋ, a be diyaamu kaŋ a la moolu ye. A ye kalimatu, yaani daa muŋ ye a loŋ ko a ka use niŋ zul uqala, hakkilimaalu le. A ko, ya ayyuhan namlu udkhulu, ali duŋ, masakinakum. Kalimatu udkhulu muŋ use ta jaŋ, a ye a yitandi le ko ɲinnu maŋ ke tumboolu ti, ɲinnu mu hadamadiŋolu le ti. A ye muŋ ne fanaŋ use? Masakinakum. Kalimatu masakin, a buka use feŋ ne niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti. M be naa wo bee bondi la i ye ɲoo to. Kalimatu masakinu, a buka use feŋ ne niŋ a maŋ ke hadamadiŋo. Masakinu wo lemu i la kere, sabati dulaa. Niŋ Ala be a use la daafeŋ doolu ma, a ka muŋ ne use jee? Buyut. Bari kalimatu masakin, wo use ta only for hadamadiŋo doroŋ ne. Qur'ano bee kono. Aduŋ a ko, la yahtimannakum Suleyman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Puru ali kana soŋ puru Suleyman ye ali doro. Meaning, ka i doro wo lemu, ko kiilaa sallallahu alayhi wasallam naata Makka ɲaamiŋ. A ko moo wo moo lafita kayiroo la, a si taa a la buŋ kono. The conquest of Makkah. Bon, moo muŋ maŋ soŋ, niŋ i naata misilimoolu be i doro. Ka i doro, wo maŋ a mean ko dundumaaloolu le be duuma i be i doro la. Hani ka i doro wo lemu, ɲinnu le semboo soto ali ti, they will crush you into pieces. Bii a buka ko na Gambia ka a be a ɲaatiliŋ na America la. America be a doro la. Bari a jiibee, ɲiŋ dundumaala hakiloo de, a ye Suleymaani faŋo too loŋ ne. I maŋ a je a ko, la yahtimannakum Suleymanu. Ɲiŋ dundumaaloo ka toolu bee le suutee. I ye toolu bee le loŋ. Anyhow, wo junoo a niŋ a la kafoo moolu. Ɲiŋ bee ye a yitandi ko ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ mu hadamadiŋo le ti. Niŋ wo te, Suleymaani ye dundumalanjelu le faa siloo kaŋ. I naa futa la jee. Niŋ ite be taama kaŋ ka bo jee ka taa fo marché, i loota dundumalanjelu le kaŋ. Udkhulu, Araabu kaŋo la, a ka use niŋ muŋ ne la? Jamawul aqil, hakkilimaalu la. Masakinakum, Qur'ano bee kono, a ka use muŋ ne la? Hadamadiŋo. A buka use niŋ kuu doo la, muŋ maŋ ke hadamadiŋo ti. So, ya ayyu, ya harfu nida, yakhussu, a ka, is only specialized. A ka use only muŋ ne la? Hadamadiŋo. A buka use daafeŋ doolu ma. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, masakinakum, kalimatu masakin, a buka use feŋ doo ma Qur'ano kono niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti, bashar. So, biriŋ kalimatu masakin use ta ɲiŋ aayoo to, aniŋ kalimatu ya, an-nida, harfu nida, muŋ ye a loŋ ko yakhussu bil aqil, a ka use niŋ hakkilimaa feŋo ne la. Aniŋ udkhulu muŋ ye a loŋ ko jamul aqil le mu a ti, a ka diyaamu niŋ hakkilimaa feŋo doroŋ ne la, a ka use wo la. Masakina fanaŋ buka use feŋ ne niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti. Ɲiŋ bee ye a yitandi ko ɲiŋ maŋ ke dundumala, ɲiŋ mu hadamadiŋo le ti. Mansa musoo loŋ muŋ marata kaabiiloo la, kaabiiloo muŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ kumandi dundumalaŋ kaabiiloo. Muŋ ne ka use instead of masakin, daafeŋ doolu, Ala ka muŋ ne use, wo lemu buyut. Wa awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan. Buyutan. Buyut le ka use wo la. Kamathalil ankabuti ittakhadhat baytan. Wa inna awhana albuyuti la baytul ankabut. Ankabut fanaŋ, wo lemu fenkoo ti muŋ ka, they call it spider. Aniŋ kumoo, Ala ye muŋ ne use jaŋ is buyut. Niŋ a naata daa doo fanaŋ, juhur fanaŋ use ta jee le, juhur. Wo lemu dinkoo ti. Bari Allah subhanahu wa ta'ala, masakina, Qur'ano bee kono jiibee, a buka use feŋ ne niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti. Hadamadiŋo ne ka tara sitiriŋ masakinu, a maŋ ke daafeŋ doo ti. So masakin buka associate niŋ daafeŋ doo la niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti. Woto niŋ a use ta ɲiŋ aayoo to, woto wo mu ka hadamadiŋo le coodi. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, Allah subhanahu wa ta'ala buka hadamadiŋo, ate, a buka annabiyo kii kunuŋolu kaŋ, dundumalaŋo kaŋ. Aduŋ fanaŋ, The interesting thing is that Nabiyullah Sulaiman na kumakaŋo le ko, ullimna mantiqa tayr. Wo mantiqa tayr ŋa wo fasari ali ye. Bari sa a fo le dinto malaŋo be diyaamu kaŋ, dinto malaŋo fanaŋ, ali ko, i ko dinto malaŋo ka muŋ fo, Nabiyullah Sulaiman ye a loŋ dinto malaŋo ka muŋ fo. Sa waati jumaa la a ko antiqna mantiqal namal? Ŋa dinto malaŋo fanaŋ na kawo moyi le. Aduŋ ɲiŋ na Sulaiman na dinto malaŋo na kawo moyi, wo ye muŋ ne naati Sulaiman, wo ye ntelu nafaa muŋ ne la? A buka ko, na moo ko ye jaŋ kunoo, ɲiŋ kunoo muŋ be looriŋ jaŋ, a ka muŋ fo ŋa a moyi le. Wo ye ntelu nafaa muŋ ne la? Hadamadiŋolu nafaa muŋ ne la? A ye feŋ ne kafu liimaaniyaa to. A ka Sulaiman na liimaaniyaa le kafu, fo kunoo ɲiŋ na liimaaniyaa le kafu. Wo dinto malaŋo ɲiŋ. What is, i ka a tara ko ɲiŋ bee mu khurafat, kuma kenseŋo le muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. N be duŋ na in detail into all of this, inshallah. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبإ يقين. First of all, a ko Sulaiman alayhi salatu wassalam ko ɲaatonkoo, niŋ a ye miitinoo kumandi, miitinoo every department a la leader ka tara a la le. So biriŋ a ye a la ɲiŋ soojari kafoo, muŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ intelligence la, aniŋ itelu le ka sii suwolu kaŋ, aniŋ they go cover very long distance. Itelu le ka a loŋ ne external affairs, itelu le ka a loŋ muŋ be keriŋ. A ye ɲininkaaroo ke, a ye miitinoo kumandi, bari miitinoo ɲiŋ, ɲaatonkoo maŋ naa, muŋ ne mu Hudhudu ti, commander. A ko أم كان من, fo a be moolu le ko miŋ ye a loŋ ko who are absent. And al kalimatu ghaibin, a ka use muŋ ne la? Jamul uqalai. Hakkilimaa feŋo, hadamadiŋo. I buka ghaibin use feŋ na miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke hadamadiŋo. Wo le ye a tinna, biriŋ a ɲaa maŋ Hudhudu je, a ko لأعذبنه عذابا